Gewn ni addoli Duw. Hynny gynta, 319, welen sefyll rhwng y martrwydd wrth ffric teilwng o'n holl bryd. Mai o ran yr wy'n adnabod ei fod i'w flaw gwrthrychau'r byd. Henffych ore y caf ei weled fel y mae. 319. Paul yn sgwennu at yr eglwys ym Mhorynth, ail Corinthiaid a'r 5 bennod. Darn eitha adnabyddus ynglyn â gweinidogaeth y cymorth. Ail Corinthiaid 5. Felly, o wybod beth yw ofn yr arglwydd, yr ydym yn perswadio dynion. A mae'r hyn ydym yn hysbys I Dduw, ac rwy'n gobeithio I fod yn hysbys i'ch cydwybod chi hefyd. Nid ydym yn cymeradwyo ein hunain unwaith eto I chi, ond yn rhoi cyfle I chi ymffrostio o'n chathos ni, mwyn I chi gael ateb i'r rhai sydd yn cymryd wyneb dyn ac nid ei galon fel sail ei hymffrost. Os ydym allan o'n pwyll, mwyn Duw y mae hynny. Os ydym yn ein iawn bwyll, eich mwyn chi y mae hynny. Oherwydd y mae cariad Crist yn ein gorfodi ni, unwaith yn argyhoeddir o hyn, I un farw dros bawb, ac felly I bawb farw. A bu farw dros bawb, mwyn i'r byw beidio am byw I fynd trwy ei hunain, ond i'r un a fi farw drostynt ac a gyfodwyd. Byddai benedictio ar y darllen o Iair. Rafi oedd rhaid plant ni ba bore mas adnod gen rhywun? Iawn, gwych.
Fi o da. Diolch yn fawr i ti, fel gwell na hynny gynnydd, allan, cyn bod chi'n ymadel o'r sgwrs i. A byw di dros eitiriau a'r gwaith o'r sgwrs i. Ond i weid tad, diolch i ti ar dy gariad y Iesu. Diolch am yr eglwys. Diolch am hyn y thrawon sgwrs i. Diolch am gyfle arall i glywed am gariad Duw yn Iesu. Dwi yn dros holl blant a theuluoedd yr eglwys hon. Dwi yn hefyd dros bob un sydd ar hyn o bryd yn dysgu yn enw Iesu Grist ac yn adwri gyda ni. Dwi yn enw Grist. Ac fel eglwys fe offrymwn ni ein gweddion. Crea a galwn lan yn o fod yw rho ysbryd newydd cadarn ynol. Par i mi glywed gorfoledd a llawenydd. Arglwydd agor fy ngwefusau a bydd fy nienau yn mynegu dyfoliant. Dyw ein tad, diolch i ti am ein dwyn at ein gilydd i'r lle hwn. A rhoi ni eto gyfle i offrymu i ti ein mawl angwyddiau. Diolch i ti am dy drygaredd tuag atom. Ni wneithos da ni yn ôl ein pechodau. Na thalu ni yn ôl ein troseddau. Wrth i ni ymroi i thaddoli yn awr, llan o'n meddyliau rhyfeddod, ein calonau a llawenydd, angenau a gorfoledd. Fel dy bobl o arglwydd, at bwy ar awn, ond ata ti, gen i ti am ei geiriau y bywyd trygwyddol. Gyda eglwys fyd eang a holl gwmpeinir neb, offrymwn i ti ein mawl am diolch, dyletswydd ein moliant, ein diolchgarwch am dyfyddion, a llawen hawn yn y rhyddid sydd gennym i droi atat a thaddoli ar boedd. Wrth i ni arholi yn ein digonedd, cofion am y rhai hynny sydd yn addoli ynwyneb erledigedd, cofion am y rhai sydd yn addoli ynwyneb difrawdau, cofion am y rhai sydd yn addoli mewn amgylchiadau ansicr iawn. Llawen hawn serch hynny yn y pethau hynny sydd yn ddigyfnewid. Cariad Duw yn Crist, ei ras a'i faddeuant, at bob un sydd wedi syrthio. Diolch am yr efengyl sydd yn ddigyfnewid o oes i oes. Ac anfod alwch dyn yr un wyt ti'n o hyd, yn ein cymell, yn ein caru, yn ein cynnal. Ac wrth i ni offrymu i ti ein mawl am diolch, byddiwn am y rhai hynny sydd yn mynnu lle yn ein gweddi y bore yma. Unrhyw un sydd yn cario baich trwm, unrhyw un sydd yn dygymod a dioddefaint, unrhyw un sydd yn dygymod a newydd drwg neu newydd sydyn. Ac wrth gwmpasu ar eglwys yn ein gweddiau, gwyddiwn dros holl deulu Crist o fewn yr eglwys hon. Pob aelod, yn ywedig ar rhai hynny sydd yn mynd trwy gyfnodau o ansicrwydd neu gyfnodau tywyll ar hyn o bryd. Gwyddiwn dros lais proffwydol ar eglwys sy'n cenhedlaeth ni, wrth iddi addoli yn enw Crist, a'r ei bod hefyd yn cynnig yr un Crist i cymdeithas a'n cenhedlaeth. Gwyddiwn dros arweinwyr yr eglwys fel y gallant gyhoeddi mai fel hyn y dywed yr arglwydd. Gwyddiwn am ddawn ffyddlonder mewn tymor ac allan o dymor. Yn ymwybodol bod ti o arglwydd yn cadw'n y rhan yn dy gyfamod â ni.
gosodais ni mewn lle arbennig ar amser penodol, ac fe weddiwn dros y byd ar ydym yn rhan ohoni. Ydy o ddefaint yn mynnu lle yn ein meddyliau, ansicrwydd dyfodol cymaint, yn mynnu ein gofidiau yn aml iawn. Cofiwn am yr ardaloedd hynny lle mae yna ansicrwydd, rhyfel. Gwyddiwn dros arweinwyr y gwledydd, dros ein arweinwyr cyhoeddus ni yn y wlad hon, dros bob un sydd o'r gallu o fewn i feddiant i ddylanwadu gwell ar fywydau eraill. Wrth i ni gofio am yr rhai sydd mewn safle o ddylanwad ac awdurdod. Cofion am y rhai hynny sydd yn dylanwadu ar farn gyhoeddus ar hyn o bryd. Gwleidyddion, rhai sydd yn gweithio ym myd y cyfryngau a newyddiaduraeth, a rhai sydd yn lledu gwybodaeth o unrhyw fath. Offron ni ddew ein anghenion personol, llafeson ein gwendidau, ein methiannau, ein pechodau. A geiriau hynny sydd yn groes i ewyllus ein harglwydd ar ein cyfer, a'r gweithredoedd yr ydym wedi cyflawni yn ddifeddwl ac yn groes eto i ddymuniad ein Duw. Ond wrth gyffesu diolchwn ein bod fel meibion, fel plant a bradlon, yn dychwelyd at Dduw sydd yn cyfarfod yn ni ar y ffordd, yn ein hamgylchynu a'i gariad a'i ras, yn ein derbyn ac yn ein codi ar ein traed unwaith eto. Ac wrth i ni dderbyn gras am y ddeiant, cynorthwyo ni o arglwydd i gynnig y pethau hynny i'r rhai sydd yn rhannu ein bywydau ac yn byw o'n gwmpas. Gwyddiwn dros anghenion arbennig y ddinas hon, y bobl yn ei pasio ddydd i ddydd, y bobl sydd yn rhannu yn bywydau ar wahanol lefelau. I ni o arglwydd yn ymwybodol o rai o'i anghenion, ond yr wyt ti yn ymwybodol o'i anghenion cyfan. Na'r ffeuaeth y bobl trwy'r eglwys i gynnig wyn a golew Calfari i'r rai hynny sydd yn dioddef. Diolchwn felly am y profiad o addoliad, y cynnig o ras, a'r cyfle i ddechrau eto. Offron ni'n gwyddiau distaw personol, Wnawn hynny gan ymfalchio bod y gwyddiau hynny yn rhan o eglwys byd eang. Yn cael ei cynnig i ti yn enw Iesu, yn y ffydd y cewn nhw i hateb yn amser ar y ffordd yn unrhyw byd eich ni. Ac fe granoli'n gwyddiau gan ddefnyddio'r ffurf a roddodd Crist i'w ddisgyblion canrifoedd yn ôl gyda geiriau gweddi yr arglwydd ein tad.
590, ysbryd sanctaidd dyr o'r golau a'r dy eiriau di dy hun, agor un i'r ysgrythurau, dangos i ni geidwa dyn. 590. Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Y darna at y Corinthiaid, Paul yn sgwennu at y ddinas oedd yn cael ei ysgrifio'n aml fel ffair wagedd yr hen fyd. Os oedd yna ddinas cosmopolitan, porthladd fawr cosmopolitan yn rhan o deithiau y gweinidogaeth Paul Corinth oedd y lle. Darllen ymlaen ychydig o'r nodau ar ôl y darlleniad. O hyn allan, felly nid ydym yn ystyried neb mewn ffordd ddynol. Hyd yn oed os buom yn ystyried Crist mewn ffordd ddynol, nid ydym yn ei ystyried felly mwyach. Felly, os yw dyn yn Crist, y mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio, a mae'r newydd yma. Ond gwaith Duw yw'r cyfan. Duw ac hwn sydd wedi'n cymodi ni ag ef ei hun drwy Crist a rhoi i ni weinidogaeth y cymod. Hynny yw, roedd Duw yn Crist yn cymodi'r byd ag ef ei hun, heb gyfrif droseddau dynion yn ei herbyn, ac mae wedi'n diried i ni neges y cymod. Felly, cenhadon yn cynrychioli Crist ydym ni, fel pe bai Duw yn apelio atoch trwy ni. Ar ydym yn deisef arnoch felly er mwyn Crist, cymoder chi a Duw. Ar adnod na, felly cenhadon yn cynrychioli Crist ydym ni. Fel cymaint o bethau yn y Testament Newydd, mae cymaint o bethau yn cael i ni'n gallu colli ergyd y gwreiddiol wrth bod y cyfieithu wedi digwydd. Mae'r hen gyfeithiad yn cyfieithu'r adnod fel am hynny ar ydym yn genhadau dros Crist. A rhan fwyaf o'r cyfieithiad y Saesneg yn defnyddio'r gair ambassadors, llys genhadon. Felly llys genhadon Crist, ambassadors for Christ, llys genhadon Crist ydym. Un cyfieithiad modern Saesneg yn cyfieithu'r adnod fel God does all his marketing through us. God does all his marketing through us. So mae hwnna yn rhoi ryw liw newydd ar y groeg gwreiddiol, ond llys genhadon Crist, ambassadors. Be ni'n meddwl pan ni'n clywed y gair llys genhad ar y newyddion? Fel arfer, pan ni'n sôn am llys genhadon, mae ryw anghydfod wedi digwydd rhwng un gwlad mewn un cenedl a chenedl arall. Yn ddiweddar, oedd tyfu bach o gwrthrwbl yn Ffrainc, a Ffrainc yn galw i llys genhad nôl o Ganada ac o Awstralia yn sgil del oedd wedi cael ei wneud ar longau tanfor. Hynny, diolch beth wedi datrys bellach. Ond pan ni'n clywed am llys genhadon, fel arfer, yna rhywbeth ar droed. Am o'n i, mae llys genhadon Prydain, ledled y byd, yn gweud yn siŵr beth maen nhw'n wneud, ond o'n i yn gweld ar y cyfryngau pan mae yna ryw densiwn yn codi.
A maen nhw yn y gwledydd hynny, ymhlith y cenhedloedd yna, i gynrychioli buddiannau gwledydd Prydain. Os yw Paul felly yn sôn am yr eglwys yng Nghorinth, Cristnogion yng Nghorinth yn y termau yna, llys genhadon, mae'n gweld nhw fel pobl sydd yn gweithio, fel rhyw fath o ddieithried o ddicartre. A mae Paul yn ymwybodol iawn yn ei ysgrifeniadau o'r ffaith bod Cristnogion o ganddyn nhw rhyw fath o ddinasyddiaeth deol, dual nationality. Fel y bobl hynny sydd â berchen ar ddau basbort, neu pasbort deol, os mwyn chi, a bod ganddyn nhw hawliau mewn mwy nag un gwlad. Fel yna mae Paul yn gweld yr eglwys bore. Ein dinasyddiaeth ni, meddwl fe, wrth y Philippiaid, sydd yn y nefoedd, ond yn ni yma ar y ddeia. Yn cynrychioli un gwlad, ond yn byw ac yn gweithio mewn cymuned neu gwlad arall, gwlad sydd o bosib yn gwlad duedd i ni. A'r peth gyntaf allwch chi weid am unrhyw lys genad yw bod ganddo fe ryw awdurdod wedi osod yn ei swydd. Mae llys genad yn gweithio mewn llys genhadaeth mewn gwlad bell yn cynrychioli buddiannau i wlad ei hunain. Dyna pam mae e yno. Cynrychioli buddiannau i wlad, safonau i wlad, diddordeb i wlad yn benna. Mae e yno i gynrychioli. A mae ganddo fe'r awdurdod wedi osod ynddo fe i wneud hynny ar ran ein llywodraeth ni. Am hwn ni. Mae John Calvin yn sôn am y ffaith, a mae'n gweud, mae'r syniad o lys genhadon yn arwydd i ni oll bod Duw dal yn cymell ei ras tuag ato. Mae'r syniad bod gan Dduw i lys genhadon. Syniad bod gan Dduw ei eglwys yn y byd yn golygu bod Duw dal yn cymell ei ras tuag ato. Yn geiriau eraill, y trafodaethau dal yn gallu cael ei cynnal. A os meddyliwch chi am y syniad yma sydd gyda Paul o bob Cristion fel lys genad, mae gan bob un ohono ni ryw fath o awdurdod wedi trosglwyddo i ni wedi gosod yno ni gan ein Duw ni. Ni yno i gynrychioli Duw, ni yno yn enw Duw. Mae gynno ni awdurdod y ffaith bod creawdwr y bydysawd wedi ymyrryd yn ei bywydau ni a bod wedi rhoi neges i ni a gwaith i wneud yn yr achos yma, yn y cyd-destun yma, gweinidogaeth y cymon. Y llys genad hefyd, os yw unrhyw yw genhadaeth, mae'n ddieithrin mewn gwlad pell. Dyw e ddim o bosib yn cydsynio gyda gwerthoedd y wlad yna, ond mae'n byw yno yn cynrychioli i wlad ei hunain. Ond, yn y pen draw, mae'n perthyn i genedl yna, a mae'n ddieithrin. A mae'r syniad yma bod ein dinasyddiaeth ni fel Cristnogion yn y nefoedd yn awgrymu. Ein bod ni yn gallu bod yn teimlo yn aml iawn fel dieithriad yn y byd yma. Am o'n ni, os y'n ni'n perthyn i genedl arall, i fyd arall, i wlad arall, os yna ni dinasyddiaeth wedi gosod arno ni gan ein Duw ni, ni fydd y byd yn gallu ymddangos fel lle duedd iawn ar hyn o bryd. I ni'n bodoli yn y byd, ond fel mae'r hyn dywedydd yn dweud, dyn ni ddim yn dod o'r byd. Byw yn y byd, ond nid pobl o'r byd ydyn ni. Mae Paul yn rhywle arall mewn sgwennu at y Ffesiaid, a mae'n sôn am y ffaith i fod yn lys genad mewn cadwyni. Lys genad mewn cadwyni. Lys genad sydd wedi cael ei gethuwo mewn rhyw ffordd. Chi a fi yn yr un ffordd yn gallu cael profiadau hynny. Os ydyn ni'n mynnu sefyll dros gwerthoedd Cristnogol, i chael hi yn anodd iawn a'r teimlad yna bod ni'n byw yn cymdeithas sydd yn eleniaethus ydi, byw yn byd cymuned gwlad sy'n o bosib yn ddiedd i ni. Ac os yw llys genad
yn gywir yw genhadaeth os yw'n sefyll fyny dros hawliau ei wlad ei hunan. Fi all disgwyl ymateb cymysg. Wedi'r cyfan, buddiannau pobl eraill i wlad ei hunan sydd gyda yn ei feddwl. Yn union yr un ffordd, gallwch chi a fi fel Cristnogion disgwyl rhyw fath o ymateb cymysg yn ei byd. Dyw pawb ddim yn mynd i derbyn y neges yma. Dyw pawb ddim yn mynd i derbyn ni fel Cristnogion neu fel llysgennad crefydd arall. Eto, meddyliwch am sy'n gwleidyddol. A llysgennad mewn gwlad arall, mae'n hollol gyfrifol am yr argraff mae'n rhoi o'i wlad ei hunan. Mae'r llysgennad yno i gynrychioli wlad, ond mae'n rhoi argraff. A mae'r ffordd mae'n ymddwyn, mae'n leferydd mae'n ymwneud â phobl yn gyfrifol dros yr argraff. Mae'r bobl yn y wlad dieth yna yn mynd i gael o y llysgennad a'i wlad ei hun. Union yr un ffordd. I chi a fi yn ymwybodol ac yn ymwybodol, yn ddyddiol, yn rhoi argraff, neu'n gadael argraff, neu'n gadael o, ac yn dylanwadu ar bobl gwell neu'r gwaith. A mae'r argraff mae'r eglwys yn rhoi yn ein cymdeithas ni yn aros. A mae'r argraff i chi a fi yn rhoi o'n harglwydd ni yn aros yn meddyliau pobl. A bod cyfnod y bobl yn defnyddio'r ddadl, wel, yw Cristnogion beth yn byw i fyny i'w daliadau. Holl cyheiriadau hynny yn naturiol, yn gywir iawn. Ond mae yna gymaint o bobl yn ei cymdeithas ni sy'n o bosib wedi cael argraff wael. Argraff wael o'r eglwys, argraff wael am rhywun neu ryw rai sy'n honni bod yn wahanol neu honni bod yn Cristnogion. A mae'r argraff yna wedi gadael ei ôl arnyn nhw. A mae hynny yn rieni. A'r argraff i chi a fi ac eglwys Crist yma ar y ddaear yn cael ei galw i roi i bobl yw'r argraff yna o gariad, cynsarn, gras, i roi fe'n hollol sydnod ymddwyn gyda meddwl Crist. Gweithredu gyda dwylo Crist. A pan mae'r byd y tu allan yn gweld yr eglwys yn gweithio felly, ac yn cynnig iddyn nhw rhywbeth sy'n wahanol, rhywbeth sydd yn dragwyddol, rhywbeth sydd yn cynnig gras a maddeiant iddyn nhw yn eu cyflwr, o bosib fe gewn nhw yr argraff cywir. Treni yw, mae argraff o'r agryth yn aml iawn o bobl yn dewis gweld yn yr eglwys. I chi a fi, yn llod gyfrifol am yr argraff ni'n rhoi o fewn ein teuluoedd, o fewn ein gweithle, o fewn ein cymunedau. Llysgennad mewn gwlad bell. Ac yn ôl, un o'r pethau ola, mae llysgennad yn gweithredu ac yn gweithio mewn gwlad bell mwyn sicrhau buddiannau i wlad ei hunan. Dyw ddim yno i fwynhau, dyw ddim yno fel tourist. Mae yno i edrych ar ôl buddiannau i wlad ei hunan. A mae'r eglwys, i chi a fi, lle bynnag i ni yn ein byd ni, yno i edrych ar ôl nid yn buddiannau ein hunan, ond buddiannau ein harglwydd, buddiannau ei eglwys. Eisiwch yn gyntaf teyrnas Dduw. Blaen bob dim, buddiannau y deyrnas sydd mwyaf bwysig i ni. Ac os ydym ni'n byw bywydau sydd yn brist anodd, os yw'n brist yn hawlio'r lle cywir yn ein calonau ni ac yn ein meddyliau ni ac yn ein hyddoliad ni, ni fyddwn ni yn rhoi i fuddiannau a'i deyrnas o blaen popeth arall. Mae ymateb y byd tu allan i ni fel pobl yn eilradd. Ond mae ymateb i'r arfwyd i ni gyflwyno iddyn nhw yn hollol bwysig. Ac o Duw wedi ymddiried i chi a fi y gweinidogaeth y cymod yma, yr allu yma i gynnig i'r byd rhywbeth sydd ddim yn cael ei gynnig o feisydd eraill yn bywyd,
athroniaeth, gwleidyddiaeth, y holl meysydd eraill sydd yn mynd â brif pobl yn ei byd ni. I chi ar fi'n cynnig rhywbeth sydd yn hollol wahanol. Neges na fod Duw yn Grist wedi cymodi'r byd ag ef ei hun. Llysgenhadon. Beth sy'n digwydd pan mae'r llysgennad yn cael ei alw yn ôl adre? Fel wedys i ar y dechrau, pan mae'r llysgenhadon yn cael ei alw yn ôl o un wlad i'w mamwlad, mae'n arwydd bod trafodaethau wedi torri lawr, bod yn gyfnod o anghydfod neu ansicrwydd. Cyn unrhyw ryfel, fel arfer, mae'r llysgenhadon yn cael ei tynnu nôl o'i llysgenhadaeth mewn gorffen mynd adre. Y diwrnod y trafodaethau, neu mae cyfnod y trafodaethau wedi dod i ben. Yn gyfnod peryg ar ôl hynny. Os yw Duw wedi dewis gadael ei llysgenhadon yn y byd, mae hynny'n ffordd o ddatgyn i'r byd bod Duw dal yno, yn cynnig trafod os maen nhw, yn cynnig ei gyfamod, yn cynnig ei gariad, bod e hefyd eto yn ddiwrnod o ras. Blin iawn ar y byd pan fydd y llysgenhadon Cristnogol yn cael ei tynnu nôl. Ac efallai diwedd amser, wrth gwrs, allan dwylo ni ac allan o'r amgyffred ni, ond heddiw mae'n ddydd gras am fod yr eglwys dal yno, am fod llysgenhadon Duw dal yno. Gwae ni, gwae yn byd, yna fydd y llysgenhadon yno. Bwriad y cyfan, bwriad y llysgennad, i waith yn aml iawn i'w cymodi. A prio'r gwaith ni yn ein byd ni, i'w mestyn y gweinidogaeth na cymod Duw yn Crist a chynnig i ddynion gweinidogaeth Iesu ei hun a chyhoeddi bod Duw yn Crist wedi marw trostyn. Wrth ddod ar geiriau yna i ben, mae Paul yn defnyddio ffurf yr ydym yn deisif arnoch. Yn Saesneg, I appeal to you, rwy'n deisif arnoch, rwy'n erfyn arnoch. Na ddim o, wel mae hwn yn wirioneddol bwysig, mae hwn yn hawlio eich ymateb. Ac yn ein drin â phobl y tu allan i'r eglwys, mae gennym ni rhywbeth, dylen ni deisif arnyn nhw i'w ystyried. Dyn ni ddim yn gwybod sawl cyfle mae pobl yn cael yn ei bywyd i wrando ar yr efengyl. Ond chi a fi o'r unig efengyl mae cymaint o bobl yn ei gweld yn ei darllen. Ni yw y llysgenhadon. Beth yw'r argraff yn ei troi? Sut dyn ni'n cynnig yn efengyl? Odyn ni wir yn ymwyl ar bobl i ystyried ein ffydd a gweud, wel, dyma dydd gras, dyma dydd iachawdwriaeth, dyma'r telerau, dyma'r deyrnas sy'n ni'n ei chynrychioli. Ni yma i'w chynrychioli ar hyn o bryd. Dwi'n ei droi at Duw mewn gweddion. Diolch i ti o Dduw dy fod ti yn cynnig y gariad ato mewn Crist yn bob cenhedlaeth. Bod eglwys fi yn gyson fel llysgennad yn ein byd, yn cynnig efengyl iachawdwriaeth. Cynorthwyo ni yn ein byw Cristnogol o ddydd i ddydd. I sylweddoli ein bod yn fwy na dim yn cynrychioli dy deyrnas di, a bod gynnon ni awdurdod i wneud hynny. Cynorthwyo ni i roi ei deyrnas o flaen popeth arall yn ein bywyd. Ac i sylweddoli bod ein presenoldeb yn y byd yn arwydd bod Duw dal yn cymell ei gariad tuag ato. Diolch hwn i ti am y bobl hynny a ddaeth yr efengyl atom ac a fi yn llysgenhadon bod y bethau di yn ein profiad ni. Byddion yn enw Crist. Amen. Hynny'n ola bore yma, 834. Tydi, a hwn ar rofaist y manna gwirthio gynt i gynnal Ceredigion ar amia ar ei gynt. Parhau yr wyt i roddi, gydryd ar edrych rhad, a diolch drwy dy foli, gymdyled, neu ola. 834.
Moliant i ddew y tad yn creodd ni, moliant i'r mab yr Iesu am prynodd ni, moliant i'r ysbryd glân am eddoniau i ni, o drindod sanctaidd, cadw a chymorth ni. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl echiog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a bod eich plith ac y drigo gyda chi yn wastad. Amen.